Kuri iyi si abantu benshi bitewe n'ibikorwa imiterere y'imirimo bakora hari igihe bagurwa no kurya mu ngo batuyemo bagahitamo kurira muri za restaurant. Ibikorwa bya za restaurant si ibyavuga kuko kuva na kera umushinga wo gucuruza ibiryo bihiye warakurwaga. Muri top 5 y'uyu munsi tugiye kubagezaho urutonde rwa za restaurant zimaze igihe kinini ku isi zikora twifashishije inyandiko za Alldays n'iza Insider. Duhereye ku mwanya wa gatanu turasanga restaurant ya Brazen Head iri mu mujyi wa Dublin muri Ireland. Iyi restaurant yatangiye gukora mu mwaka w'igihumbi n'ijana 1998. Iyi yatekaga amafunguro gakondo, igateka imboga, ikagira umuziki wa live cyane. Tugeze ku mwanya wa kane turasanga restaurant ya Mayu Ching's Bucket Chicken House. Iyi iri muri Kaifeng, Henan mu Bushinwa. Yafunguye imiryango mu mwaka w'igihumbi n'ijana 1953. Tugeze ku mwanya wa gatatu turasanga The Old House yo mu mujyi wa Maesteg muri Wales. Iyi yatangiye gukora mu mwaka w'igihumbi n'ijana 1947. Yatekaga mu buryo gakondo, hagakunda gutaramira abantu benshi. Ku mwanya wa kabiri haraza restaurant yitwa Historic Wurstkurl yo muri Regensburg mu Budage. Iyi yatangiye gucuruza ibiryo mu mwaka w'igihumbi n'ijana 1946. Yamamaye cyane mu kugira isosi nziza n'ibindi biribwa bitandukanye. Tugeze ku mwanya wa mbere ku rutonde rwa restaurant zimaze igihe kinini ku isi turahasanga restaurant ya St. Peter Stift Culinarium yo muri Salzburg mu gihugu cya Austria. Iyi yatangiye gucuruza ibiryo mu mwaka wa 803 nyuma ya Yezu. Imaze imyaka irenga 1200 ikora. Yamamaye cyane mu guteka amafunguro muri Austria, benshi bagakunda boilo yaho cyane. Ku isi habarirwa restaurant zirenga miliyoni 15 zizwi zikomeye cyane. Muri zo harimo izigera ku 700,000 zikorera muri Amerika. Restaurant iza ku isonga mu zihenze mu isi yitwa Sublimotion Ibiza yo muri Espagne, nkuko tubikesha Wealth Gola. Gufata icyo kurya no kunywa ku muntu umwe bishobora gutwara amadolari 2380. Mu manyarwanda ararenga miliyoni 2,266.